Señores, lo pedido. Solo observen. Bentley. Para dejarte saber entonces. Ah, bueno. Bueno, gracias. A ver, por acá. Feitos los carritos, ¿no? A ver. ¡Oh! No le voy a dejar ver lo que está arriba de la moto. Una Ducati. Suave. Pero. Y. Ferrari suave. Oh, mira la pastilla de los frenos. Awesome. It's right there on the dash. No está, no está. Yeah, well, it's not about the money, but it's about the time. I feel like you like always be at the gas station. Maybe that's really good there. You just buy a little kit, a fake one. I got something at the Bentley store. Like a little Ferrari. Walk right out with it. Sorry. I wonder how that like. I wonder how often they sell. Like one a week? When I, Even one a week seems like a lot. Why is that there? Why can't like a Ford Taurus look that cool? Yeah. Es que no puede ser tan caro como Kirby. Que vale unos 600 y pico. La verdad yo como no sé, 250 o algo así. No, puede ser 250, 100 y pico, sí. ¿Sí? ¿Hasta eso? ¿Quién le toma algo? Ah, es que esto no se ve todos los Vamos días. manejando cuando... Foto. No, esto no se ve. La mitad de las fotos que tiene son de